Gwede-Gwede. Ya, wadzanso pano pakadema ya Mibawa. Steve Kodabanda, ndedzina langa komanso bambo cha West Banda. Mlendo wathu wathawi zonse kuwaitana amabwera pano. Kupanda kubwera iwowa ndikhozo komoka. Alandirira kuonera. Ine ndathokoze kwambiri. Onera athu amene amakonda kuonera Gwede-Gwede. Mphuno zanga zikachimfine khanga ndikakundizunguza. Koma tigwedezabe. Chimfine chitani? Kaya chisafune, kaya chifune. Koma zoma kufuna kumva Malawi. Tigwedeza. Adzimva pano. Tigwedeza. Adzimva pano. Tiyesetsa. Sure Steve. Nkhani yathu yoyamba. Ndiye achenji golo auladi Musa. Adachita 45. Panainte ali kumaula kudikirira chigamulo. Ali kumaula komatu DPP adadziwa. Pogula mbali yaite 1000, kapu yaite 1000. Zankati zija za 15000. Hamaso kuti amakonza njira. Akafikire pabwino. Amakonza njira. Akafikire pabwino. Ayi tinene kuti mwayamba bwino kani. Koma idaenda bwanji kuti apezeke kuti ayi asiya banja pano ali kumaula akugona pa simenti adala kwanji pamene adikira chigamulo. Nkhani yayikulu tikumbukira bwino nena kuti Uladi Musa ndi modzi mwa anthu amene akhalapo nduna nthawi ya Bakiri, nthawi ya Bingu, ya Joyce Banda, chenji golo adabwereranso ku ndi chifukwa chache kuti pa vice president paja chigawo cha pakati. Vice president chigawo cha pakati chipani cha Democratic Progressive amafuna kuimaso akutero kuti afuna kupikisana ndi ma ambition adakalipo ndi tizukuta zonsezo. Ndipo funa nene kuti bambo Uladi Musa tisaiwale mlandu umene ukwapezeketsa siku la lero ku Maula prison ndi mlandu okhudza mapasipoti komanso kumapereka tinene kuti permits kuti anthu adzitha kuchita business, adzitha kukhala Malawi muno, adzitha kumakhala ngati kuti ndithu ndi anthu oti ovomerezeka koma ali ochoka kunja. Ndino chachikulu chimene tifuna kukamba apa nchona kuti bambo Uladi Musa adapezeka kuti iwo amayimbidwa mlandu udachitika iwo ali nduna yewona za ndziko nthawi ya mai Joyce Banda. Tisaiwale Uladi Musa ali ku PP ali nthawi manager ku PP ngati nduna yewona za ndziko. Ndiye tikaona kuti nduna yewona za ndziko ma department amene amakhala pansi pa unduna umenewo tiyambe ku polisi kuli pansi kwa unduna yewona za ndziko, immigration pansi pa unduna yewona za ndziko, Malawi prison services pansi pa unduna yewona za ndziko, ndipo department ena ndi ena amene ndithu iwowa amayang'anira. Ndiyeno zinachitika kunena kuti akuti iwowa bambo Uladi Musa mlandu umene wapezeketsa tsiku la lero kumaula kumene akudikirira chigamulo chaperekedwa kuti apeza kuti ndiolakwa limodzi ndi bambo David Kwanjala amene anali regional immigration officer. Iwo ndithu apezeka olakwa pa mlandu onena kuti adamachita influence komanso amachita abuse office popereka ndithu ma permits komanso ma passport kwa anthu ochoka kunja. Tukhulupirira kuti zimene amachita amapesa apo kena kache nthumba. Tsopano nkhani ndiona kuti mlandu umene utakumbutse anthu udachitika mbuyomu ali iwowa nduna mu ulamuliro wa Dr. Joyce Banda. Mlandu udayamba ndi boma la Democratic Progressive Party. Chifukwa chimene mlandu udayambira ife maganizo athu komanso gulu lonse la anthu mena fotokozera mlandu udayamba ataona DPP kuti Mr. Uladi Musa has always been and has always been known to be a vocal critic of a Democratic Progressive Party. Ndi adaona DPP kuti kodi munthu kuti tinkhulira nthawi ya campaign tinkhali sechete. Yes. Kuti munthu wanena a professor Nthenje awa kuti munthu tinkhali sechete tipange bwanji. Ndiyo maziwa bwino ndale adakafukula mlandu nkufukula pamene unalipo kuti kodi Uladi zimayenda motani. Ukumbukira nthawi inache adayitana ku SCB adapita ndithu adayenda kwa ku SCB atayitana masana he was called for questioning adapita umene kucha kukafunsa mafunso awiri atatu ndi adayankha mlandu umayamba. Ndiye nafonera kuti mlandu wa DPP atawuyamba poona kuti Uladi akupanga mapokoso akulimbana nawo wa DPP, so what DPP wanted to be comfortable by silencing Mr. Uladi Musa adapezeka kuti
ndithu mlandu uja wayambika bambo Uladi Musa adayikidwa ndi chalapa chani pakapa kampeni chakachita pachala sangalapulire yes machona inde ndi bambo Uladi Musa adakhala chete mapeto ake tidaona kuti bambo Uladi Musa adakajoina cha DPP. He went to join DPP to seek shelter. Exactly. That's how it works. Adapita kuti akapeze shelter, akapeze mpunzi. Zamanga ndalio. Exactly. Kuti kwenda ndikamaona pakolowa kutoseku akubisala milandu. Ndeno tidaona true to his thinking. Ndinene chocho tidaona kuti DPP amalimbana naye aona kuti munthu uja wasiya kenako munthu uja si waopa wakajoina mlandu uja nautani kaye anausiya. Tikudziwa inu kunena kuti kumaye kuno SCB ndi azinzache akhala kuti onsewa amagwirisidwa ntchito mwandale. Uladi Musa chifukwa chani mlandu umenewu adadzausiya pakanthawi kaye waita kuzukanso ndi ulendo uno kwabwera tonse. Tsopano mlandu chifukwa udayambika nthawi ya DPP mlandu ngati wachimira boma iweyo Angereza amene kuti it is you against the state, and in this case we are saying kuti the state is the state ya kuno ku Malawi. Ndiyeno mlandu suwola atonse afika ISCB apasidwa independence limodzi ndi apolisi ndena onse audzusaso mlandu uja kufika pona kuti pakali pano mutu wache watani waoneka ndi adapita nawo ku court kuja mpaka na chigamulo chafika kuti yayi amati conviction umatenga plea amana kuti pali stage amana kuti tikupita ku court you are going there just to take plea amakufunsa mukuvomera mlandu kapena mukukana patadutsa iweyo ukoza unena kuti ine ndikukana koma evidence will incriminate you. Evidence ukupanga kuti inuyo achimwene ndinolakwa ulumutanena kuti inuyo mukukana nditu mlandu uja udapezeka kuti udaoneka kuti Uladi adapeza olakwa. Ndi sabata yatha tine kuti masiku amene apitawa ndi amene ndithu ku court adanena kuti ayi bambo Uladi Musa limodzi ndi bambo David Kwanjana Regional Immigration Officer wa ku immigration adapeza olakwa. Ndiye chimayitika nchani chifukwa choti nthawi yonseyi adali pa belo si court limapereka belo timati akambanga amakatenga court lapasa belo. So pano lamulo limene kuti belo yako idzakhala useless the moment the court convicts you. Exactly. Chawesi. Ngandikumbukira bwino. Kodi daja embassy kudziko la America lidanena kuti Uladi Musa sizaponde dziko la sabwere. Change goal. Yes. Nkhani yachetu mukumbutsa bwino. Adafuna nthawi ina udanyamuke dziko muno apite ku America limodzi ndi banja lawo. Dziko la America lenda kuti AI mukhale kuti mukhale komweko sili kufuna kuti anthu ngati inuyo. Now chimene ndifuna kuona kuti ku court ngati munthu anakumanga wapita ku court akupatsa court bail. Court bail doesn't mean it is a guarantee of freedom. Tsiku limafika mlandu uja kwati wafika pa trial kuyesa kukupeza ndi wolakwa. The moment the court finds you or convicts you that particular bail is rendered useless. Kutanthauza kuti iweyo nawo boma likukutani likukufuna ndichifukwa chake tamva chocho ndichifukwa chake bambo Uladi Musa the moment the court convicted him masiku amene apitawo the bail was rendered useless. He was back in the custody of the state. Ndi adatenga tikumvetsedwa kuti akazawo popeza adaperekeza court akazawo amapita kuwaona amuna awo ndatsisamawo ifa izi nzomvesa chani chisoni akazi awo adaoneka nditu akukhetsa msozi. Chichewa chimene anayankhula bambo Renick Matemba director wa Anti-Corruption Bureau adanena kuti we want this to serve as a lesson to would-be offenders. Anthu musamaone ngati kuti mukakhala m'mipandomo you can just conduct yourselves anyhow. Make sure kuti ndalama za boma muziziopa ofesi ya boma muzipatsa ulemu. Izizi tikuchita kuti ena atengerepo phunziro. Nzomvesa chisoni Steve kunena kuti anthu aphunzirire panda pa iweyo. So ili navapo wina adanena kuti munthu wanzeru amaphunzira pa mistake anzake. Because ukana kuti uphunzire pa mistake yako ufa zikuvuta. So in this case onse amene ali m'maudindo amene muli m'maudindo utani tsiku la lero mutosemu phunziraniponi zimene azana kutani akudutsamo kuja ndikamodzi. Yes. So 9 filikoloko ndiruka 9 koloko timalize chonchi nkhani kunena kuti sopano chigamulo kapena kuti masiku asala ochepa
kuti court sinangangwa paka convict kuti sadagamule iye kugamula kuti ndolakwa agama koma kwasala kuti anene sentence kuti tiyamanga wiki tiyamanga kwa sabata kapena tiyamanga kwa chaka chimodzi chimene dziko likudikirira kuti limve kuti kodi Auladi Musa atapezeka kuti ndolakwa pa nkhani ya passport ndi zinzache limodzi ndi bambo David Kwanjana court liyapatsa miyezi ngati kapena zaka zingati tisaiwale akuti court amakonda kutchula kuti zaka ndakakutchulira 36 umaona ngati ndiyo chepa atati napo malemu izeke akuti akakuuza kuti mukakhala kundende 36 months akuti umati 36 months akuti zako yemwe wakhala pa idapema kukumbusa kuti 36 yotu ndi zaka zitatu akuti ndipapepa magona kulirapo iyayi 90 minutes kwa chenji golo yafika ngati mozi before kamba ndoenda kuti so what becomes of his ambitions to run for the presidency in Democratic Progressive Party chichitike chani popeza tibakamba nayo kuti adanena iwo kuti he expressed interest kuti ya ineso kukhala vice president wa DPP mchigawo chapakati upresident weniweniwu umene uli m'manja mwa Professor Mutharika pakali pano ineso ndikutani tikapita convention tikapikisana nawo so what will happen tiye tione kuti zinthu ziyenda motani but the moment he's been convicted what it means is maloto ife tikuona ngati maloto oti boma lingasiye pakali pano ndikhulupirira kuti ku DPP ku candidate kapena kuti aspiration yota khoza kupikisana nawo wathera pomwe chifukwa chani achipani cha DPP amatenga anthu akudzoti ali ndi milandu kumapatsa maudindo akuluakulu ndimafuna ndinene chinthu chimodzi yota kuti it is very unfortunate that in Africa and Malawi particularly we like bringing on board people who only use what I choose to call religion, tribe, and very petty issues as their major factors of mobilization and survival in politics. Chimene funa nena chona kuti mundale za ku Malawi uzaone anthu ambiri amene amakhala forefront amakhala very bankrupt in their minds they've got nothing to offer on the table koma chifukwa choti mwina bagenda ndakula mpingo akubwera ndi chipembedzo china chache akubwera ndi mtundu komanso akubwera ndi tifundo topanda nzeru tosathandiza ziko zipandi zimakonda kutenga anthu ngati ati kwayika patsogolo very sad ine ndikadakonda kwathu kuno ku Malawi tikamachita draft munthu mchipani tidziona substance imene munthu akubwera nayo the mental instruments that someone is bringing on board in a political party those should be the major things that we should look at tikayangana mene mafusira fusolo Auladi ku DPP ko adafuna chifukwa kuchokera ku Central Region kusalima a DPP amafuna mavoti akuti akusalima ndeni mayaka fusolo limene mane nawo kuti nchifukwa chani amatenga anthu onena kuti ayita kuoneka kuti ali ndi ma issues ndikhulupirira fusolo ndaliyanka nkhani inatu ndi tisanapite ku break nkhani ina ndi Norman Chisale private bodyguard wakali wa Professor Arthur Peter Mutharika Professor Arthur Peter Mutharika ali mbali mwa nyanja kuna miyasi kupuma kwatiyenda nkumba amudzi kama tukasegula kumanda uthenga kumaumva Professor kumaumva kuti lero kuchecha kumanda akulowa watu mukhotha Chisale lachisanu likudzali nkhani yache certificate uyamba ndo certificate ndino ine ndifuna ndiyambe ndi update imene apereka a Malawi Police Service Malawi Police Service chifukwa yoti anthu akumafusa akulemba akunena kuti ifeyo tidzikupasa an update ya progress imene tachita pa ma cases amene tikupanga hando yamba zimene Malawi Police Service ndino chimene anthu akufusa nchiona kuti mukamanena kuti pa ma high profile cases inuyo mwachitapo chakuti amene mwachita conclude my investigations and you are ready to parade the cases in court and kumaena kuti case yoyambirira ikhale ya certificate is that a high profile case those are the questions so in this service Steve Malawi Police Service I am not trying to be personal but I belong to WhatsApp groups where real issues are discussed muti tiambe yanja uju muti tiambe real cases yeni yoti tizoda nja uju a police zona tikayambe ni
tikambe nkhani ya impersonation yona kuti this is a high profile case and this gentleman was a mayor bodyguard. Is he a high profile? So did wanyoza ajisare koma mukana kuti high profile. How do you exactly how do you there are real cases, billions and billions of Malawi Kwacha. There is a case relating to a non-payment of duty to Malawi Revenue Authority amounting to 5 billion Malawi Kwacha. That must account or amount to a high profile case. Chimene sakuchitira prioritizing chan nava kwa SCB yaunena kuti ifeyo tinapanga matrix imene tikumagwisa ntchito kufuna kupanga prioritize ma cases. One, tumaona frequency of a case being reported to the ACP. Two, tukumaona amount of money involved in that particular case. Three, tukumayangana likelihood of us succeeding with that case should we prosecute it. Na ngopereka ma parameters atatu kabena ma variables atatu amene ACP yakumayangana. Now ukayangana nenda kuti amount of money involved, that's the first thing kuti case iti pass priority. ACP amina police wakaenda kuti hai ifeda maliza ma investigations. Have they come up with a mapping in terms of priorities? Kuna kuti tiyamba bwanji kumaso tiyamba ndi ndani kabena achisale wangu pheka kabena achisale wangu akwasaka kwambiri. So that's the question. Koma mene mwanenera Steve kuti lachisano bambo chisale akupita ku court nkhani yokuza certificate ibene iwina apezesa soka chiwiri kumaula pakali pano achisale ali pabelo takambapo nena kuti ku court wakati ayamba trial nkhani imene ikafika pa stage ina kuti lese apeza achisale kuti ndolakwa azapeza kuti atengaso. Kodi apolisiwa nkhani yakwansundwe basi apolisi anagwirira zimayaja basi ilatha tukhulupirira kuti nkhani imeneyo ayimaliza bwino kodi break yasala pang'ono kwa basi ilatha komano tizikamba chilunga azimaya adachitidwa chipongwe apolisi wankachiro zoti ali pa jute ndi wakuti akubisidwa mpaka tinkaona ngati bwera kwa inspector general anyuwani zimenezi zithandiza. ndikukhulupirira kuti Steve nkhani imeneyi ayiyang'ana aitsata ndipo ayimaliza. Chimene chimasowa kawiri pa ma cases ngatawa ndi political will. Chifukwa chokuti ngati amene adatuma anthu okapanga zimezi ali m'mipando zimavuta chifukwa amaziwa zoti anyamata awo tinatuma ndani ndi ifeyo. But ndikukhulupirira kuti this time around chifukwa chokuti atonse kunalibe case imeneyi the political will is on the stage and is in very good and surplus amount. That particular will be used to prosecute these cases. Ife timakonda kumwa nthawi zonse madzi a blanta ya water board. Titamwa madzi amenewa tibwera ikatha break. Ngati mukutsegula kumene mukonera idi Gwede-Gwede. Nkhani ina ndiyokhuza Tomu Mpinganjira mene adali mkulu wakale wa banki ya FDH omwe akwaganizira mulandu akafuna kupereka ziphuphu kwa majaji asanu omwe ankazenga mulandu wa chisankho. Kodi nkhani pano tinamva idapitaso ku court. Anapangaso apply zinthu zina ku court kodi nzotani kuti mwina anthu amvetsetse. Choyambirira chiona kuti nkhani atayamba ACB bambo Tomu Mpinganjira ankafuna kuti ithere ku magistrate tine kuti pa level ya magistrate ndi ACB adena kuti iyayi ife tifuna nkhani ikafike ku high court fatu kuzozo the magistrate is a lower court, then there is the high court, then the last jurisdiction in terms of courts is the Supreme Court of Appeal. When you get to the Supreme Court of Appeal, you have hit the wall. You can't go anywhere else. Ndi bambo Tomu Mpinganjira mukesi yao ndi malo yao ankafuna kuti nkhani ikambidwe ku magistrate court. We can speculate. Zifukwa mmaona ili maganizo mwana. Muona kuti chifukwa na akufuna kuti ukuku akakhauri bwina tingwerekeze apeza ulako. Adzapanga apilo ku high court. It should buy time. Adzafike so apilo ku Supreme Court. Yakoba kuti kongwe amba apa. Sigwira. Komano ndi mmene mlandu ulili kufika ku high court. Don't you think kuti imina yes wapereka chifukwa china chabwino. Komaso tikayangana amina make magistrate ndi oweruza mlandu ngatibe ocheperako even kapezedwe kake nkotani kocheperako. So to manipulate a magistrate ndikosafuta. Do you see how I try to bring some insight from the flip side of the coin? And hambi ime makisangaganize leo ndikozobusa nina kuti ineyo maganizo wao iwe ngati muntu
amafuna kupeleka ziphuphu kwa jaji 5 bora atakhala jaji mozi. This is another insight from the other side of the coin. Kunena kuti ngati analimba mtima kufuna kuwapanga approach ma allegations akutero ndipo mlandu ndimene uli nkoti. Ngati anafuna kupanga bribe ma judges 5 onse pamozi. Do you know it is not easy to to bribe 5 judges? It's not easy. Or say for all of them to be of like-mindedness. It is not easy. So I was just trying to say, yes, you have said he was trying to buy time. Magistrate, high court, komaso china ine ndikuona ngati kuti mina amaona ngati kuti ali ku magistrate kuku akhoza kumayesera bemwayi he's been known for that. Yes. We are not trying to taint his image. Komano exactly. Tisaiwale ndipo situkupepesa. Yes, of course. We can still be cautious in how we are putting our opinions. Yes. Komabe Steve na kuti is easy tikoza kuchita ifeso we are entitled to our opinion. Yes. You will opinion yako ife ndiona ngati kuti ngati amalimba team onena kuti athe kupanga bribe ma judges akulu akuzenga high profile case ya chisankho dziko muno angalephere magistrate ife ndikuganiza choncho kuti mwina amaona ngati kuti nanga kukakamira kunchiyani chifukwa ngati wewe unena kuti pakali panopa tikamene nkhani imene wayibweresa para Steve. High court yachitaso dismiss application imene kunena kuti iwowa akuti mlandu anakapanga apply kuti ubwererebe kumusi kuti ngati anathera ku high court konko anapita so Supreme Court of Appeal anakafika Supreme Court of Appeal kumene kuaraka kumana ndi Justice Edward Twyer Justice of Appeal ndi kumene so anakafika kumene kwadauza kuti zimene mukunenazi kuti mlandu uti uimi vuwa amapanga no apply nthawi imene amati stay amafuna stay order kuti trial should not proceed because ICB anena kuti ifeyo we are ready with all our witnesses. Then anachula kuti mboni zathu zonse 5 nzokonzeka then nakufusa sikuda kuti ukuganiza kuti mboni ziwerezi ndi ndani ndi majajiko maana kani sikuno ndikunena kuti ngani zino zimakoma umaziwa Steve kuti ayamba ndi majaji awiri umaziwa zoti ngakhale iwe ndine itima ndi ntchito tikugwira koma ntchito iyi ndiyokoma yako basi ntchito iyi ndiyokoma basi ndi akuti ayamba ndi mboni ziwiri yes mlanduka lo ndikira tachibwere titsirize nkhani ndimanena kuti sikuti tikusekerera kuti ena ali pa mavuto koma mavuto enawa ziputadala chimene ampinga njira amasowa amafuna ndi chani adali nchili chonse maona pano he has been forced to resign as position apaka liseja FDH pano position ija apereka kwanda mwana wawo he has ineso mavera sikulina story tibaliza nkhani koma tikungokamba zinthu zina zimene sizimalembedwa mu news anthu mene amalephera kuti azimve koma ife timafuna tambasule anthu azikhala ndi information yokwanira. One, ampinga njira yes apereka zifukwa zawo koma achita resign mpando umenena ku FDH FDH Holdings kayamati apereka ndithu kwa mwana wawo. And I believe ampinga njira sarafike poti angatero koma circumstances have forced him to do that. Chachiwiri taona ndithu ampinga njira sindi kukana he is very charitable komanso ndithu alinzoyeneleza ndalama inazo ayambitsa kaya kuyambitsa akuti kakuichira kuti foundation ndi akumachira kuti Tom and he is mentioning the name of the wife kuti tikuyambitsa yakuti tizipereka ngongole kwa achinyamata situ kwamba za 500,000 kaya wachinyamata afuna 100 million kaya afuna 200 million ndipo ngongole imene yoyo akuti tidze apasa for 10 years or 20 years azibwereka ine ndikuona ngati kuti he's trying to buy some favors kuti mina makeboma nene kuti iya munthu uyu tukangale ngofunika atithandiza mu drive ya employment so 1 million this is the PR or the troubleshooting that is trying to do for attempting to bribe the judges as allegations are in this country. Ine ningopereka flip side of the coin kuti anthu zinthu izizi aziziona kuti information iyi isamaponya anthu aziziwa. So tibalize nkhani imene wabwesa Steve yokhudza bambo mpinga njira lero kuti court la high court lanena kuti ife mfama lawyers yawo anakapangaso appeal kuti ayi anapita so kupereka application ku court kuti ayi tikufuna kuti mudikire kaye ife we still want to proceed with judicial review concerning nkhani chifukwa chimene munaichosera ku magistrate kuti mubwerese ku high court. You see
emphasis still going ku issue ya magistrate akufuna be mlandu wawo utazengedwa kuti ku lower court ya magistrate level so dismissal imene yaperekedwa kukunena kuti yayi izizi muneya zinzosamveka iyayi ifeyo sizingatheke we are proceeding kesi ku high court ndiye tudikira pano kuti mlandu umenewu uyenda motero apereka chigamulo chimenewe ndi mai judge amati Judge Dorothy de Gabriel ndi amene apereka chigamulo kuti AI mlandu utu uzengedwa kuno ku high court kutere kuti kudikira pano pa 22 October bambo Tompinga njira mu mlandu wawo umene akuganizira kuti amafuna kupereka ziphuphu kwa majaji trial ikutani ikuyambika ICB akuti ayamba ndi mboni zingati ziwiri ndekuti mboni ziwiri mwa mboni 5 amene ali majaji okakuzenga mlandu majaji mboni zomwe zili against majaji nyumba imene kwazengedwere ku court tiona kuti zimziyenda motani apapa anthu nde wina chamanena kuti zikhanga kuti ndi ukupsyanga ndi chikonda moyo pamwamba moto pasi sojani pasi moto zoziputadala President Chakwera khangati maulendo kumapetopeto mwachangu changu yes. President Chakwera atukhangati tu ndalama zomwe ayuza pa maulendowa ndizochuluka taona kupita ku Mozambique ku Tanzania ku Zimbabwe ku Zambia yes he's been to Zambia yes pali mafunso ochuluka timalize masanga 1 minute nthawi khangati ata nkhani yabwera ndi tisaiwale Dr. Chakwera ngati president adachita committee kuti azipita ku parliament kuyankha mafunso so pano there is one political commentator yemwe akupereka hint kwa ma parliamentarians kuti the activity of having the president appear before parliament should not just be a routine practice kungoti president wabwera kucheza naye mafunso ake kungoyeka na pamwamba basi kumapita akuti yayi let the parliamentarians be innovative and creative in terms of their questions one of the questions that the president has got to take according to this gentleman who was hinting to the parliamentarians kuti akapanga appear before parliament sabata ya mawai akuti ndi funso lokuti akafunsa president kuti kodi how much have you incurred in the 3 presidential trips you have undertaken over the past weeks ndiyena akuti Dr. Chakwera amene commentator amene amauza wa parliamentarians kuti iyayi this is your opportunity osamakafunsa za mijigo osakafunsa very obvious questions funso limodzi lokuti be creative and innovative in the questions the opportunity to have the president at your disposal for questioning is a very big opportunity ask him real questions that Malawians need to know budget ndiye adusa 2 trillion komatu nkhani atonsewa nkhani ya 100,000 ya free budget free budget sikuonekamo anati nami titsirize sada name tingotsiriza lionchi sada name ndondomeko ya parliament komanso ya budget imatsata ndondomeko la lamulo so pano nkhani yokuti popeza budget ndi lamulo chifukwa chini madusa ngati mema imapangidwa pasi bill iliyonse budget kuti ifike kuti ayimaliza amazapanga so pasi ina yake imachedwa kuti appropriation bill so appropriation bill imaloleza minister of information ndi timu yake ku treasury kuti ayambe kupanga spend minister of finance so pano mu budget muja ngati muli kusintha kokhudza misonkho pali misonkho ina imasintha tsiku limene apanga announce budget ngati ya customs and excise imasintha tsiku lomwelo komano msonkho ona kuti tax free bracket an amount of money which triggers taxation pa pay as you earn iyi imayenera kuti ibwere ngati taxation bill amendment ndiye kuti 100,000 imene iyi sikhala affected this month ikhala next month after passing this taxation bill amendment kuti asinthe mulamulo azilowese bwinobwino everything has got to be done according to law titsinzire pamene po Steve anthu tikubira kuti amva zo yenera kuti amve iyayi timene tamalizira gwede wathu wa lero Sumea Chitera pamakina happy Mother's Day kwa iyeyo timpase ndithu komanso maindiani kweli ya 47 amene wawa olazisinza amakhala kunabe gwede-gwede 47 kulilongwe tatokoza tidali ndi Duncan Chaponda wakwatire nthira manja pachonde yapo mboma la Mulanje pakamera bambo cha West Banda ndine Steve Kona Panda tikufunireni zabwino zonse gwede-gwede